Nkhensa tshovelo. From verse number 13, eka 18. Amen. Hlavutelo chapter 12, verse number 13, ifika na yona eka verse number 18. Hosi yi pfuna yi katekisa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Loko dragona yi vona leswaku yi cukumetiwile yi ya wela ehansi emisaveni, yi hlongorisa wansati loyi a nga veleka n'wana wa mfana. Kambe wansati a nyikiwa tipapa timbirhi ta gama lerikulu leswaku a haha a siya nyoka leyi, a ya tumbela emananga endhawini leyi a nga ta hlayisiwa a phameriwa ka yona malembe manharhu ni hafu. Hi loko dragona yi hlata mati hi nomo wa yona, ma fana ni nambu hi ku tala, ma landza wansati leswaku a dyiwa a khukhuriwa, leswaku a dyiwa a khuluka na wona. Kambe misava yi lamulela wansati hi ku ahlamisa nomo wa yona, yi mita nambu lowu dragona yi wu hlateke hi nomo wa yona. Dragona yi kariha swinene hikwalaho ka wansati lowu, yi suka yi ya lwa ni va rixaka ra yena lava saleke, lava hlayisaka milawu ya Xikwembu ni ku humesa vumbhoni bya Yesu. Kutani yi ya yima eribuweni ra lwandle. Ni kombela ku tlhela ni ngeta verse number 17. Dragona yi kariha swinene hikokwalaho ka wansati lowu, yi suka yi ya lwa ni va rixaka ra yena lava saleke, lava hlayisaka milawu ya Xikwembu ni ku humesa vumbhoni bya Yesu. Kutani yi ya yima eribuweni ra lwandle. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina hi pfuni, rito ra wena ri hlayiwile ri lava ku hlawuteriwa hi endle hi tintswalo hi matimba ma lowo kwetsima. Ha ku tshemba namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki. Hikwalaho ka night prayer Xikwembu a wu se tshama u hlengeleta vanhu ku va hlengeletela mahala. Ku na swa kahle u lavaka ku hi swi kuma, hikuva hosi ya matimba hi le nyimpini ya ximoya. Hi pfuni ku hi kotisa hi hlula a Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Hi hlayini eka Hlavutelo chapter number 12, hi hlaya verse number 13, hi fika na yona eka verse number 18. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Xikwembu xa hlayisa. Xikwembu xa hlayisa. Xikwembu xa hlayisa. Loko mi ri mavokweni ya Xikwembu mi hlayisekile. Loko mi ri ka Jehovha mi hlayisekile. Xikwembu xa hlayisa. Laha hi nga hlaya kona eka buku ya Hlavutelo, hi twa hi ta wansati na dragona, nyoka ya khale. Dragona leyi ku nga va mani loko ku nga ri Sathana hi yexe? I Sathana loyi a vuriwaka Diabolus, nyoka ya khale. Rito Diabolus i rito ra Xigiriki, dia means through, blos means to separate. Se loko hi ku Diabolus hi ri hi lowo ta kongomini a fika a hambanisa. Dia swi vula ku kongoma, blos swi vula ku hambanisa. Se hi yona mhaka va ku hi yena Diabolus, loyi hi ngo i Sathana. Sathana loko a ta u fika a nghena hi le xikarhi a hambanisa. U ta a kongomini a fika a hambanisa. Hi yona mhaka loko Sathana o nghena ndyangwini mi ta sala mi nga ha twanani. Loko Sathana o nghena kerekeni mi ta sala mi nga ha twanani. Loko Sathana o nghena akhampanini mi ta sala mi nga ha twanani. Hi lowo ta a kongomini ivi a fika a hambanisa. A nga siyi swilo swa ha tshamisekile, a nga siyi mali united, a nga siyi mali khomanini, u siya division a xikarhi. Hi leswi vito ra yena ri vulaka swona, dear me through blows means to separate. Hi lowo ta a kongomini ivi a fika a hambanisa. Alleluya. Se la hi hlayeke kona eka buku ya Hlavutelo. Buku ya Hlavutelo i buku ya vuprofeta, ku nga buku yo hetelela ebibeleni. Hi na tibuku ta ku hambanahambana bibeleni, hi na tibuku ta nawu leti nga tsariwa hi Muxe, hi tlhela hi va na tibuku ta swiphato leti nga kona ku fana na swivuriso, Songs of Songs, hinkwaswo leswiya, risimu ra tinsimu, tibuku ta swiphato letiya. Hi va na tibuku ta vaprofeta lavakulu na lavatsongo, vo Yeremiya na vo Isaya, vaprofeta lavakulu na vo Daniel, vaprofeta lavatsongo vo Jonasi halaya, vo Habakuku, vo Sofoniya, hinkwavo lavaya na vo Zakariya, hi ya nghena na le ka vo Malakiya. Se i vaprofeta lavatsongo. Se hi va na tibuku ta New Testament laha hi nga na tigospele, tibuku ta gospele to fana na vo Matewu na vo Marka na vo Luka na vo John, tibuku ta gospele letiya. Se gospele i mahungu lamanene. Ivi hi va na mapapila lama nga tsariwa hi muapostola Paulo. Ha tiva buku ya Varhoma, Vaefesa, Vafilipiya, hinkwato letiya tibuku leti a nga ti tsala na Vakorinto, mapapila lawaya. A tlhela a tsalela na van'wani vo fana na vo Tito na vo Filemoni. I mapapila lawa a va tsalela, a tsalela na vo Timotiya. A ku ri na mapapila lawa a ma kongoma tikerekeni na lawa a ma kongoma evanhwini. Tlhe ku va na papila, mapapila mambirhi lama nga tsariwa hi Petro, hi na Petro wo sungula na Petro wa vumbirhi. I mapapila lawa va nga ma tsala lahaya. Ku va na mapapila ya vo Juda kwalaha ndzeni ma nga tsariwa. So loko hi ya hi ya hala ku heteleleni, hi ya hi ya kuma buku ya Hlavutelo, hi yona yi pfalaku. Se i buku ya vuprofeta, i buku ya vuprofeta. Munhu loyi a nga tsala buku leya Hlavutelo i Johana. Hi wihi Johana loyi? Hi yena a nga tsala buku leya ya John, na papila ro sungula ra Johana na ra vumbirhi. Mapapila lawa hinkwawo lawaya ma tsariwe hi Johana. Se a ta a ta tsala na buku ya Hlavutelo. Hi wihi loyi a nga tsala buku loyi? I Johana, wun'wana wa vaapostola loyi a rhandziwa ngopfu hi Yesu Kreste. Loko vadyondzisiwa va tshamile, loyi Johana a pfumeleriwa no khigetela xifuva xa Yesu. Se a ri kusuhi swinene na Yesu. Loko siku Yesu a nga vula ku un'wana u ta ni xenga la xikarhi ka n'wina, vadyondzisiwa lavan'wana hinkwavo va vi va langusa Johana, va twa ingaku Johana u ta va nyika nhlamulo, hi ku Johana a ri kusuhi na Yesu. Se a va twa ingaku Yesu a nga va hleveli Johana, ku Johana a nga va pfuna lavan'wanyana, ku ku nga va mani loyi a nga ta n'wi xenga a xikarhi ka vona. Se Yesu a ku mi nga vileli, yoloyi ni nga ta hlangana na yena loko hi ku hi thotha laha kambanini, hi yena. Se loko va kha va thotha, va thotha va tele swi nga tiveki, kasi i Judas a xikarhi ka vona. Se va vi va langusa Johana. Se Johana loyi a rhandziwa swinene hi Yesu Kreste. Se Johana loyi a ku ri wun'wanyana wa vadyondzisiwa, wun'wana wa vaapostola lavo rhandzeka, a ku ri Mujuda wa xiviri. Johana loyi hi yena a nga tsala buku leya Hlavutelo. Mara loko a tsala buku leyi, a va n'wi xokoli matihlo, a ri hava matihlo ya nyama. A va n'wi xokoli matihlo, va n'wi teka va ku vo n'wi cukumeta, va ya n'wi veka exihlaleni xa Patmos. Exihlaleni i ndhawu leyi ku nga na xindhawaninyana xitsongo xo oma, laha kun'wana i mati ya lwandle ntsena. A va swi tiva ku a nge baleki, a nge yi helo, va ya n'wi veka exihlaleni xa Patmos. A ri kwalaha xihlaleni a tsala buku ya Hlavutelo. A ri kwalaha xihlaleni a vona tilo ri n'wi pfulekela, ku va na tihlavutelo. Loko swin'wana a lava ku swi tsala ehansi, a byeriwa ku sweswo u nga swi tsali, swi hlayisi embilwini ya wena. A byeriwa ku tsala leswi, leswi u nga tsali. Se ni dyondza na ku tiva ku, na ku kota ku twisisa ku evuton'wini ku na leswi u fanelaka u swi byela vanhu, ku na leswi u fanelaka u swi hlayisa embilwini ya wena. A hi hinkwaswo leswi u fanelaka u swi byela vanhu, ku na leswi u fanelaka u swi byela vanhu, mara swin'wana swi lava u swi hlayisa embilwini ya wena, u byela Xikwembu ntsena. Se loko ku ri na ndhawu ya ku ta hi ta byela Xikwembu na leswi hi nge se tshamaka hi swi byela vanhu i ndhawu leyi mina na n'wina hi nge le ka yona namuntlha. Johana loko a lava ku tsala a byeriwa ku no u nga vilerisiwi hi ku dzinda ka matilo walawo u lava tinhlamuselo, no swi tsali embilwini ya wena, swi hlayisi embilwini ya wena, u nga swi tsali ehansi. Se Johana loyi hi yena a nga tsala buku ya Nhlavutelo, kambe a nga ha voni, matihlo ma yena a ma xokoriwile, se a hundzuke bofu, a nga ha voni hi matihlo ya nyama, mara a tsala buku ya Nhlavutelo hinkwayo. Loko mo yi tsala mi ta yi twa ku a pfuleteriwa swin'wanyana, swin'wana o swi vona ingaku ko va bayisikopo yi nge le ku humeleleni, a vona ingaku ko va movie kumbe filimi leyi nge le ku humeleleni, a tsaletela. Mi nga swi vona ku mi nga yi tekeli hansi buku leyiwani, yi na matimba i ya xiyimo xa le henhla. Loko mi ku mi yi hlaya mi ya hala ku heteleleni, mi ta yi twa ku yi hetelele njhani. Yi hetelela hi ku Yesu wa vuya, a ku ni le kusuhi ni le ku teni sweswi, khoma leswi u nga na swona hi ku ni le ku teni ni ta hakela un'wana na un'wanyana. Twanani buku leyiwani, Yesu wa vuya, hi yena Alpha na Omega, hi yena masungulo na mahetelelo. Alleluya. So Johana loyi u tsale buku leyi ya Nhlavutelo. Se loko hi fika eka chapter 12, ku na mhaka yi nga humelela eka chapter 12. Yi ri ku humelela singita lerikulukumba ematilweni. Singita ra kona i ra wansati loyi a ri kona, loyi a vonaka a ri na n'weti na dyambu swi n'wi khavharile. Mara ku va na singita rin'wana futhe ra dragona leyikulukumba leyi a yi ri kona kwihi na ematilweni, laha dragona leyi yi nga vona wansati loyi a lava ku bebula n'wana. Se loko a lava ku bebula n'wana wa mfana, nyoka leyi ya yi ya yimelela, a yi endlela ku vhela yi mita n'wana loko a beburiwa. Mo loko eka n'wina loko tanihi Vakreste ku fanele ku huma swin'wana swa kahle swa xiyimo xa le henhla, ku na lava nga yimelela. Nala wa yimelela, a yimelelela ku phorha leswi nga swa hina, a yimelelela ku mita leswi nga swa hina. Kahle kahle kereke a yi fanele yi nga relax, hi ku nchumu wun'wana na wun'wana wa kahle lowu mi wu endlaka wu yimeleriwile, nchumu wun'wana na wun'wana lowo saseka lowu mi wu endlaka na lowu mi lavaka ku wu fikelela wu yimeleriwile. Ene loyi a nga yimelela a nga yimeleli swin'wana, u lava ku mita promotion ya n'wina, u lava ku mita dyondzo ya n'wina, u lava ku mita mali ya n'wina, u lava ku mita ndyangu wa n'wina, u lava ku mita leswi mi nga na swona, u lava ku mita business ra n'wina, u lava ku mita tiplan ta n'wina. U yimelerile, a yimelela hi ndlela yeleyo. Mara va tilo va ku hayi a swi nga lunghi, Xikwembu xa hlayisa, a nge n'wi dyi n'wana loyi, a nge n'wi miti. Mo ni ku eka n'wina swa n'wina a swi nga mitiwi this year, a ku na nchumu swa kahle nala a nga ta swi mita, swa hlayiseka hi vito ra matimba ra Yesu. Ha producer leswinene, miri swa n'wina a swi nga mitiwi hi ku Xikwembu xa hlayisa. Jehovha wa mavandla a endla ndlela ya ku n'wana a beburiwa, a tekiwa, a ya tumbetiwa, a hlayisiwa. Ingi Xikwembu xi nga teka ndyangu wa n'wina xi ku hlayisa, ingi Xikwembu xi nga teka vana va n'wina xi va hlayisa, ingi Xikwembu xi nga teka ntirho wa n'wina xi ti hlayisa, ingi Xikwembu xi nga hlayisa na kereke ya hina. A hi hlayisi Jehovha, hi hanya eminkarhini leyo biha leyi hi lavaka ku hlayiseka, hi hlayisiwa hi loyi a nga le henhla-henhla. Government yi nge mi hlayisi n'wina, mali ya n'wina yi nge mi hlayisi n'wina, dyondzo ya n'wina yi nge mi hlayisi n'wina, maxaka ya n'wina mi nge mi hlayisi n'wina, mara loyi a nga le henhla-henhla, lowa rirhandzu leri nga heriki, agape love, rirhandzu leri nga riki na swipimelo, u ta mi hlayisa. Wa hlayisa, a teka n'wana loyi a ya n'wi fihla, a n'wi hlayisa. Na wa n'wina n'wana wa hlayisiwa, na wa n'wina n'wana wa hlayisiwa, na wa n'wina n'wana wa fihliwa. Fihla Jehovha leswi nga swa hina, tiko na kereke exikarhi ka hina na tiko na kereke exikarhi ka hina na swa n'wina swa fihliwa. Jehovha a mi fihleli leswi nga swa n'wina, swi nga kumiwi lowo biha. Hi yona mhaka tshemba. Hi ta twa leswi swi nga se tshamaka swi twiwa hi tindleve ta vanhu. Hi ta twa leswi swi nga se tshamaka swi twiwa hi tindleve ta vanhu. Hi ta vona leswi vanhu va nga se tshamaka va swi vona. Jehovha u ta hi endla ku hi nuhetela leswi vanhu va nga se tshamaka va swi nuhetela. Leswinene swi ta va kahle, swi ta endleka vuton'wini bya hina. Nhlavutelo leyi mi nga le ku yi chumayeleni yi na matimba exikarhi ka hina. Nhlavutelo leyi mi yi chumayelaka yi na matimba, hikuva rito ra Xikwembu ri ri loko se hi sungula ku nyikiwa tinhlavutelo, tintsumi ta hlometela ti lava ku tiva ku hi swihi leswi hi nyikiwaka swona. Hi mhaka ya ku leswi mi nge le ku swi kumeni, na tintsumi a ti swi twangi, na tintsumi a ti swi kumangi. Leyi i nhlavutelo leyi yi tisaka ya leswaku Jehovha wa hlayisa, Xikwembu xa hlayisa, Xikwembu xa hlayisa. Van'wani vana va n'wina va tirhela Joni, mi va mi nga ri na vona, mara xi va hlayisa etimovheni, xi va hlayisa ka doroba leri nga tala swigevenga, xi va hlayisa endhawini leyi nga na hasahasa, xi va hlayisa kwale yunivhesiti. A mi dyondzi na yena xikolweni, u fambi a ri yexe, a mi le ku n'wi voneni, mara Xikwembu xa n'wi hlayisa n'wana wa n'wina kwale yunivhesiti, xa n'wi hlayisa kwale xikolweni. Hi yona mhaka yi nga hi ku Xikwembu xa hlayisa. Kereke, Xikwembu xa hlayisa. Ku laveka kereke leyi nga ta tirha hi matimba. Dragona yi yimelerile ku loko n'wana a beburiwa yi mita n'wana. Xikwembu xi endla ku n'wana a beburiwa, xi n'wi vutla, xi hatla xi n'wi teka, xi ya xi ya n'wi rhumela. Twanani mhaka leyi ya matimba. Dragona a yi tshamelerile, Sathana yi tshamelerile ku loko n'wana a beburiwa ni mitile, kasi na tilo ra swi vona. A ri ku ha n'wi tshika, a nge lunghi. N'wana a beburiwa, Xikwembu xi teka n'wana xi ya n'wi tumbela, ku sala mhana kona ntsena. Ay, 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 ay. Singita ri sungula tilweni. Singita ra nyimpi ya tintsumi vo Michael leti se a ti lwisa dragona, hikuva a ti vona ku dragona se yi na mihleketo yin'wanyana. Yi ri dragona leyi i nyoka ya khale, ku nga Sathana, a hi nyoka ya sweswi, i nyoka ya khale. Loko va yi lwisa dragona leyi, yi ri yi suka yi hamule xin'wana xiphemu ematilweni, yi ba swi hlahlekela, yi tekiwa yi hluriwa, yi cukumetiwa haleno misaveni. Kutani ku va na rito ematilweni leri ngo khombo n'wina misava ni lwandle, hikuva Sathana u xikiya karhi hi ngopfu, hi ku tiva leswaku nkarhi wa yena wa ku tirha i wutsongo. Mara tsakani n'wina matiko mi tlhela mi tsakisisa, hikuva muhehli wa n'wina loyi a mi hehla vusiku ni nhlekani a nga ha ri kona, se u cukumetiwile. Mara khombo n'wina misava ni lwandle, u tiva na nkarhi wa ku tirha ku i wutsongo. That's why mi vona ku swilo swa kona swi fastile. Loko mo tshamela mahungu ya ka TV, ku tele mahungu ya leswo biha ntsena. Nkarhi wa yena wa ku tirha i wutsongo, nkarhi wa yena wa ku destroya i wutsongo, nkarhi wa yena wa ku onha i wutsongo. Sathana a nga kumeki hinkwako, a nga fani na moya lowo kwetsima o deploya vanhu a ku wena tirhela ka Mninginisi, wena tirhela ndhawini ya Giyani, wena tirhela ka ndhawu ya so. Hi yona mhaka dimoni ra tiko rin'wana na rin'wana a ri fani ra dimoni na dimoni ra tiko rin'wanyana. Tiko rin'wana na rin'wana ku na dimoni leri karhataka tikweni rero, laha ku lavekaka kereke yi khongela. Loko mi fika tikweni rin'wana ku na dimoni ra ku vana va kona a va rhandzi xikolo. Swi vula ku loyi a nga vekiwa a va responsible hi lowu wo chela moya wa ku vana va nga rhandzi xikolo. Matiko man'wana loko mi fika ka wona, vana va kona va kuma vana va ha ri vatsongo. Swi vula ku loyi Sathana xi nga n'wi deploya xi n'wi veka ka ndhawu yeleyo, u tirhana na ku vana va kuma vana va ha ri vatsongo, u tirhana na ku chela moya wolowo. Swi na nkoka ngopfu ku khongelela vana nampundzu va nge se ya xikolweni, u va tlhandleka mavoko va nge se ya xikolweni. Khongelela vana va wena nampundzu va nge se ya xikolweni. Loko va ku se hi ya xikolweni, a swi hindzi mi ku mi tlhandleka voko swi ku swi hundza, mi ku mi tlhandleka voko, hi ku leswi yaka kona a mi swi tivi ku swi ya hlangana na vamani. Sathana u xikiya karhi ngopfu, Sathana u xikiya karhi ngopfu. Tiko rin'wana na rin'wana ku na dimoni ra kona leri tirhaka ka ndhawu yeleyo. Kun'wana matiko ya kona mi ta swi vona, vanhu va kona va nghena ka mi 40 years Van'wani va fika ka 50 years va nge se teka na ku tekiwa. Dimoni ra ndhawu yaleyo ri lwa na vukati. Mi kuma ku vanhu va kona hi lava va nga ri ku na vukati hinkwavo. Xa yena ku pfuka a ya ku nweni ka byalwa ntsena, a nga na mhaka na ndyangu, a nga na mhaka na nchumu. I dimoni ra ndhawu yeleyo. Kereke ya hosi loko hi nge se khongela hi za hi tiva dimoni leri karhataka ka mininginisi, a hi se endla nchumu. Hi fanele hi za hi tiva dimoni, hi tiva ti-stronghold ta madimoni lawa ma nga kona laha, ivi hi ba hi hlasela tiko ra hina ri hanya ri va kahle. Mara hi nge swi koti, hi nga swi tivi ku hi lwa na yini. Hi fanele hi langusa tiko ra hina hi vona ku tiko ra hina ku na dimoni ra njhani. Man'wani matiko vana va kona va dyondzeka va vuya na ti-degree, va vuya na ti-masters, ti-PhD, mara loko va fika va tshama na swona mintirho ku hava. Se swi vula ku ndhawu yeleyo ku na dimoni leri ngo dyondzani, mara hi ta vona ku mi ta tirha kwihi. Se hinkwaswo leswi lava kereke yi yima yi khongelela tiko, mara kereke yi fanele yi khongelela ku tiva ku dimoni ra ndhawu yeleyo hi rihi. Kun'wana dimoni ra ndhawu yeleyo va nwa ngopfu byalwa vanhu va kona, ku nwa lavatsongo na lavakulu, ku hlanganiwa nyangweni, un'wana na un'wana u huma byaleni, a va ti endlisi. I dimoni ra ndhawu yeleyo. Va byele vana ku hayi, a hi fanelanga ku relax, hi fanele hi khongela hi matimba, hi fanele hi khongela hi matimba, hi fanele hi khongela hi matimba. Sathana a nga kumeki hinkwako ku fana na mali yo kwetsima, mara u tirha hi ku tshembeka mfun'weni wa yena wa munyama ku vona ku ndhawu yin'wana na yin'wana yi yimeriwe hi munhu. Mina na n'wina laha ka muganga lowu mi nga le ka wona, miganga leyi nga kona ka mininginisi vo basana vo xikulu hinkwako sweswi mi yi vulisaka swona, loko ko va ku ri na vanhu va la kerekeni vo khongela, hi nga yi yimela muganga liya, hi nga yi yimela ku va n'wina mi ri laha mugangeni, mi nga endla ku muganga wa basana wu hanya, mi nga endla ku muganga wa le xikulu wu hanya, mi nga endla ku muganga lowu nga kona hala wu hanya. Hi n'wina ntsena, ku nga ka ku nga heti nchumu na vusiku la moyeni lexi nga ri ku kahle, mi boheka ku pfuka mi xi kuma xi wile. Hi vito ra matimba la Yesu, hi vito ra matimba la Yesu, hi vito ra matimba la Yesu. Loyi a nga le ka hina u kulukumba ku tlula loyi a nga le misaveni. Ni loyi a nga le ndzeni ka hina u kulukumba ku tlula loyi a nga le misaveni. Ku nga lowo biha, Xikwembu xa hina a xi tsandzeki nchumu. Nyoka leyi loko yi vona ku n'wana u tekiwile a ya fihliwa, na yona yi cukumetiwile emisaveni, yi ku ni to endla yini? Ni to vhe ni hlongorisa n'wansati loyi hi ku se u balekile, se a ku fanele ku mitiwa yena. Kereke ya hosi mi relaxile, mi le ku hlongorisiweni ku mi ta mitiwa. Loko mi pfuka namuntlha nampundzu mi endli probleme ka Sathana hi mhaka ya ku mi n'wi tsundzuxi siku Yesu a nga pfuka ku feni. Loko mi pfuka nampundzu yena u tsundzuxiwa hi resurrection leyi nga tshama yi teka ndhawu, hi ku ku navela ka yena i ku loko byi phaha mi vhe mi timeka mi fa mi nga rivaleriwangi swidyoho. Se loko mi pfuka u kota ku vona ku munhu loyi wa ha ri na chance ya ku a nga kombela ku rivaleriwa, Xikwembu xi amukela swikhongelo swa yena. Yi ri nyoka leyi yi sungula ku landza wansati loyi. Xikwembu xa hlayisa, a hi ngo Xikwembu xa hlayisa, a hi ngo Xikwembu xa hlayisa. Yi ri nyoka leyi hi nomo wa yona yi hlata mati lawa ma nga khuluka ku fana na milambu, ku va ni mikova ya matimba ya ndhambi leyi nga kona. Eva ka hina Sathana wa fika la a hlataka mavabyi lawa hi ma twaka ma ti-coronavirus hi xin'wana leswi hlatiwaka hi dragon. I mavabyi lama hlatiwaka hi dragon. I vuvabyi muni byo hava va nga tivi na ku hi ta tshungula hi yini xi swa kona, swi yo hlatiwa hi lowo biha. I nambu lowu Sathana a wu zamaka ku lava ku khukhula vazalwana, i nambu lowu Sathana a wu zamaka ku lava ku khukhula Vakreste. A hi ngo swa endleka swa kahle hi vito ra matimba ra Yesu, a hi ngo swa endleka hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Se Sathana wa swi kota ku hlata mavabyi, wa swi kota ku hlata ti-divorce, wa swi kota ku hlata moya wa vusiwana, wa swi kota ku hlata ku feyila, wa swi kota ku hlata ku tsandzekisa. Mara rito ra Xikwembu ri ri misava, mani nga swi tivi ku misava yi na nomo, ni swi tivi siku ni nga hlaya Bibele yi ri misava yi ahlamisa nomo wa yona. Loko yi ahlamisa nomo yi mita nambu lowu nga hlatiwa hi dragona i mani a swi tiva ku misava yi na nomo i Xikwembu xi nga endla ku nomo wa misava wu vonaka xi lerisa misava ku i nkarhi wa ku u pfula nomo u mita nambu lowa dragona ku u nga khukhuli wansati loyi. Xikwembu xa hlayisa hi ndlela yeleyo Jehovha a hlayisa mhani loyi ku a kumeka a hlayisekile. A hi ko Xikwembu xa hlayisa. Misava yi ahlamisa nomo yi mita nambu ku sala ku omile. Dragona yi nyanya ku kwata, Xikwembu xi bazela yi ri xi teka tipapa to fana na ta gama lerikulukumba. Gama i xinyanyana xin'wana lexi kotaka ku haha xi ya le henhla le. Na loko Bibele yi kombisa ku lava tshembaka Yehovha va ta kuma na matimba lamantshwa ku fanisiwa hi gama ku va ta haha ku kotisa gama, ku komba ku gama ri na matimba. Yi ri a nyikiwa tipapa to fana na ta gama lerikulukumba, a sungula ku haha a ya tumbela emananga. Loko a fika le mananga yi ri kona hi laha a nga hlayisiwa malembe manharhu na hafu hi mani na hi hosi Xikwembu. Xi n'wi hlayisa malembe manharhu na hafu a mananga, xi n'wi endlela ndhawu yo tlela, xi n'wi nyika na swakudya, xi n'wi phamela 3 years. U nga tivutisa ku a swi huma kwihi. Wa vona a ri mananga mara a tiseriwa pizza masiku hinkwawo. A ku va na lava va swi va ya kuma pizza kwele mananga. Ya Jehovha na matimba mani. Swi endlekile le ka nandza wa Xikwembu Eliya a phameriwa hi mawukuwuku a ri nandzweni a xinandzwanini xa Keriti, swakudya swi herini mara ku ri na dyandza a phameriwa hi mawukuwuku ma ta na nyama na vuswa masiku hinkwawo a ri karhi a dya. I Xikwembu. Enge lava vona va ka Dibonese va ka va yisa pizza va yisela wasati mananga. Enge lava vona va ka KFC va ka va yisa nyama ku hi amananga. Hi ndlela leyi ni mi fanisela hi leswi mi swi tivaka ku kombisa ku Jehovha a ka a phamela mhani loyi as usually a dya swakudya 3 years na hafu a nyuka a saseka a hlayisekile. Xikwembu xa hlayisa. Ni Jehovha wa hlayisa. Swa endleka mi nga ri ku tirheni sweswi mara Xikwembu xi le ku mi hlayiseni. Mi le ku hlayisekeni n'wina. I Jehovha a hi matimba ma n'wina, a hi ku swi kota ka n'wina, hi loyi a nga le henhlahenhla. Xikwembu xa hlayisa. A tivi ku kereke yi kona xikarhi ka hina na. Mi ri Jehovha loyi mi nga n'wi tshiki, loyi mi nga n'wi amukela, wa hlayisa, wa hlayisa, wa hlayisa wanuna loyi. Hi yena Yehovha a nga tsandzeki, wa swi kota. Xi hlayisa mhani loyi Xikwembu. Dragona yi zamazama yi swi vona ku ingaku a na ha ri na chance. Mhani loyi se u ni siyini, a ni nga ha n'wi kumi. Loko ni mi langusa ni mi vona se mi siyisa phana kule. A ni mi vona se Xikwembu xi mi tumbetini, ni vona Xikwembu xi mi fihlini. Van'wana mi fanele mi lahliwa khale se mi ri marhambu ntsena mara swi tsandzeni. Xikwembu xi mi hlayisa. Accident leyi mi nga tshama mi hlangana na yona Xikwembu xi mi hlayisa. Ka mavabyi lawa mi nga tshama mi hlangana na wona mi admitiwa Xikwembu xi mi hlayisa. Xikwembu xi mi hlayisa na namuntlha ma ha hlayisekile. Xikwembu xa hlayisa. Va byeleni va la ku fana ni Xikwembu xa hlayisa. Va byeleni ku Xikwembu xa hlayisa. Haleluya. Se hi nga suka hi yima hi yimbelela loko mi hi vona hi teta. Hi yena Yehovha, hi yena. Loko mi ndzi vona ndzi teta. Hi yena Yehovha. Loko mi ndzi vona ndzi teta. Hi yena, hi yena Yehovha. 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 Loko mi hi vona hi teta. Hi yena, hi yena Yehovha. Why yi kariha? Yi karihisiwa hikuva ya ha kumanga. Ku va Sathana a nga mi kumangi, a mi vavisa kumbe a mi dlaya, tiplan ta yena ti nga humelelanga ehenhla ka n'wina, swi n'wi karihise ngopfu. Se hi ku kariha ka yona twana yi ri nyoka leyi yi suka yi ya lwa ni va rixaka ra yena lava saleke. A hi vakreste lava nge le kerekeni la. Va rixaka ra mhani loyi a hi vakereke lava nge le kerekeni. Twana yi ri lava hlayisaka milawu ya Xikwembu ni ku humesa vumbhoni bya Yesu, kutani yi ya yima eribuweni ra lwandle. Yi ya tshama ribuweni ra lwandle. Why yi tshama ribuweni ra lwandle? Ku yi ta kota ku susa swidzedze leswi nga ta ta hala tikweni, swi hahlula tiyindlu, swi onha, ku endleka leswiya na leswiya. Phela leri i nyoka ya le matini, swi sukela kwale matini. Yi ya tshama eribuweni ra lwandle. Why yi tshama ribuweni ra lwandle? Yi ri yi tshamela ku lwisa rixaka ra wansati loyi, ku nga vanhu lava va hlayisaka milawu ya Xikwembu, ku nga vanhu lava hlayisaka rito ra Xikwembu. Se yi tshamela ku lwa na vona lava va vulaka ta vumbhoni bya Yesu. A ku vuriwi mfundhisi Mashava kwala, a ku vuriwi n'wina kereke ya ka Mninginisi, lava va mbhonielaka ta Yesu. Nyoka leyi tshamela ku va lwisa. Yi ri nyoka leyi yi ya yi ya tshama dragona yi kariha swinene hikwalaho ka wansati loyi, yi suka yi ya lwa ni rixaka ra yena ra lava saleke, lava hlayisaka milawu ya Xikwembu ni ku humesa vumbhoni bya Yesu, kutani yi ya yima eribuweni ra lwandle. Sweswi se yi tiyimisele ku lwa na rixaka ra manana loyi a nga nyamalala a ya tumbetiwa hi Xikwembu. Ene rixaka ra kona i vanhu lava tivaka rito ra Xikwembu. Rixaka ra kona i vanhu lava khongela. Rixaka ra kona hi mina na n'wina. Rixaka ra kona hi hina hi nga khululiwa matini, hi amukela Yesu tanihi Hosi na Muponisi. Swi tiveni ku hi lwisiwa hi maxaka hi matlhelo hinkwawo. Na tipulani ta n'wina mi nga byeli munhu un'wana na un'wanyana. Van'wana lava mi va byelaka hi van'wana lava nga rhumiwa ku va ta mi lwisa. Vana ni careful hi ku nyoka leyi yi tele ku lwisa rixaka. Mina na n'wina hi fanele hi nga xwi na xikhongelo na xin'we. Mina na n'wina hi fanele hi nga xwi na service na yin'we kerekeni. Hi mhaka ya ku hi wela ka rixaka leri nge le ku lwisiweni. Nyoka leyi tshamile eribuweni ra lwandle, yi yimelela, yi yime ribuweni ra lwandle ku lava ku lwisa rixaka ra Xikwembu. Mina na n'wina hi fanele hi yima hi khongela hi matimba hinkwawo. Why ma ha ri kona? Xikwembu xa hlayisa. Xi yo mi hlayisa mi za mi fika kwalaho. Se mi khongelela ku xi mi hlayisa ku ya mahlweni. A xi mi hlayisi na le ka dragona leyi nga yimelela. A xi mi hlayisi eka nyoka leyo chavisa leyi nga yimelela. A xi mi hlayisi enon'weni wa Sathana. A xi mi hlayisi emilon'weni ya tinghala ta misava leyi. Laha mi fambaka kona a xi mi hlayisi. Mi khongelela ku na korona yi nga mi khomi n'wina. Hi vito ra matimba ra Yesu. Yi nga mi khomi, a yi fambeli kule. In the name of Jesus. N'wina a byi mi khomi vuvabyi lebyi fambela kule. Hi vito ra matimba ra Yesu. Hi nge tsakisi dragona leyi nga yima eribuweni. Mina na n'wina hi fanele hi yima hi khongela. Xikhongelo na rito swi na matimba ngopfu. Xikhongelo na rito swi na matimba ngopfu. Yi mhani loyi a nyikiwa timpapa ta ku haha a kota ku ya kumela emananga. Hi ti timpapa leti, ripapa ro sungula i xikhongelo, ripapa ra vumbirhi i rito ra Xikwembu. Loko u ri na xikhongelo na rito, u na timpapa ta ku kota ku haha swiyimo, u na timpapa ta ku kota ku haha ti-problem-e, u na timpapa ta ku kota ku haha mavabyi, u na timpapa ta ku kota ku haha vusiwana, u na timpapa ta ku kota ku haha ku feyila, u na timpapa ta ku kota ku haha swiyimo swihi na swihi. Hi mhaka ya ku u na rito na xikhongelo, vutomi bya wena se byi va byi balansile. Xikwembu xa hlayisa. A xi mi hlayisi laha mi fambaka kona. A xi mi hlayisi laha mi kumekaka kona. Ni ri Xikwembu xa hlayisa. Xa hlayisa. I mhaka yikulu leyi a ni yi tisa eka madyambu ya siku ra namuntlha, hileswaku Xikwembu xa hlayisa. Swi na mhaka ku xiyimo xi tshamisekile. Xikwembu xa xa hlayisa. Amen. Mufoyineriwa va ku na un'wana a vabyaka kaya, va ku wa ha ku admitiwa, hatlisani mi fika, mi nga zi mi jaha, nghenani matini mi hlamba mi nga jahangi, mi tipotsopayisa mi nga jahangi, ni vula ku ti-makeup, mi tisasekisa mi nga jahi. Xa n'wina loko mi heta mo byela Xikwembu, moya lowo kwetsima, rhanga u ya n'wi horisa kwele a nga kona, ni nge se fika. Amen. Why? Hambi mo jaha mi ya khensani mi nga hlambangi no hlamba, mi ya fika mi kuma xiyimo xi tikile xi endlise sweswo, mi ta fika mi endla yini? Mi ta fika mi xi cinca. Se why mi nga rhangisi moya lowo kwetsima wu ya wu ya tirha? Mi ta twa loko se mi fika lahaya va ku hi yo na heta ku mi foyinela, a kota ku pfuka, u kota no dya se wa vulavula, se mi ta vhela mi swi tiva ku i xikhongelo xihi lexiya mi nga xi endla loko ma ha ri kaya. Ku na vanhu lava tsutsumelaka swiyimo, mara loko va fika va langusa va tlhela va fika va rila. A wu jahela yini? A wu tsutsumela yini? Hi swihi leswi a wu yela swona? Why mi nga byeli Xikwembu xi rhanga? Mara n'wina mi lava ku rhanga n'wina, mi ya fika mi endla yini loko mi fika? Xikwembu hi xona xi nga vumba munhu. Leswi vumbiweke hi Yehovha swi hlayisiwa hi mani? Swi hlayisiwa hi yena. Xikwembu xa hlayisa. Leswi vumbiweke hi Xikwembu swi hlayisiwa hi Xikwembu. Mo yima mi ku Xikwembu i xivumbiwa xa wena, loko u kuma n'wi tiva na vito, mi ku ximanimani i xivumbiwa xa wena. U te leswi vumbiweke hi wena swi hlayisiwa hi wena. Ni khongelela ku a hanya, ene wa dischargiwa, wa hola hi vito ra matimba ra Yesu. Swa tshamiseka. Amen. Xikwembu xa hlayisa. Amen. Ni ri Xikwembu xi endla yini? Xa hlayisa. Xa hlayisa. Vhiki leri nga hela wo mune, ku na un'wana wa sesi wa mina ni landza ku yena handle ka loyi wa twin ra mina. Ni foyineriwa va ku hayi, wa admitiwa emhankwini, xiyimo a xi kahle, phulani, wa admitiwa hi wo mune. Se ni foyinela, se ni n'wi vula ku hayi phela ve ri hava ni admita, hayi a swi le ku endleni, xiyimo a xi kahle. Se twanani ku ni ku yini swa yena, ni ku u nge ni voni namuntlha hi wo mune, na hi wo ntlhanu nge ni voni, na hi Mugqivela u nge ni voni, na hi Sonta ni nge ti kwale mhankwini. Mhankwini ya kwani yi tivi, yi tiva mi le tlhelweni. Ni ku ni ta humelela hi Muvhulu kwala. Matawa a na ha rhanga ni lava moya wa Xikwembu. Hi ku hambana yo jaha a ni ta fika ni kuma ku a ku cinci nchumu. Ni ku ni ta ta hi Muvhulu. Ene hi mpela Monday ye leyi hi sukaka ka yona, ni pfuka ni driver, ni kombela van'wana ku ndhawu ya le mhankwini yi va ni va ni director kwa kaya, va ku mi famba so, mi famba so, mi famba so, ni vhele ni swi kombisa sweswiya. Ni famba a ni zangi ni vutisa munhu laha ndleleni, ni ya ni ya humelela mhankwini. Se ni fona ni ri gedeni, ku ha se hi fikile. Se va ku ha mi ta nghena, ni ku ha wu no yimela nkarhi lowu wa 11 loko wu fika. Loko nkarhi lowu wa 11 wu fika hi nghena. Loko hi nghena na ku va foyinela, a mi se nghena, se ku hi nghenile kwa. Twanani ku ri yini? U ri a mi le ku lahlekeni, mo ni yima phachisini. No vhele ku ha muvabyi yalowo mo ni yima phachisini, mi ta kota ku ni vona. Ni ku swi endlile leswi a ni swi khongelela. Loko ni ya phachisa, loko ni ya ka phachisi ya kona, hi ku ndhawu liya yikulu, ma ku van'wana mi nga tshama mi jika mhankwini. Se loko ni ya ni n'wi vo phachisini, se hi famba, ni fambi na n'wana wa yena na mhani mfundhisi, ivi hi ya la a ri kona. Loko hi kuma, hi kuma u hanyile. Se hi ta ku pfuxeleni, se a ku ene ha namuntlha kunene va ni tshembisile ingaku va ta ni discharge. Ni ku hayi ni nga a ku discharge. Hina hi ku vona sweswi hi 11, ni ta tshamelela la hi ku ku ngheniwa na hi 2. Loko hi vuya hi 2, swi nge endleki, swin'wana swi ta va swi endlekile hi 2. Hi ta vuya hi 2. Ivi ni n'wi endlela xikhongelo. Se ni endle na lavan'wana, se va rhambana, se ku sungula kereke wa dini, se va rhambana lava tiwadi tin'wana, se va ta ku khongeleriwa leswi va ku ntirho lowu wa landzelela. Se ni khongelela vavabyi. Se ni ku sweswi ha famba hi 2 hi ta vuya. Ivi hi pela 2 yi ba, ivi hi tlhelela. Loko hi fika se u humesa phepha ku hayi leri phepha, se va ni discharge. Se ni ku se ri yini, hi vhe hi famba swin'we na? Se a ku swi nge endli ku ni vabyi ni sukela ntirhweni, ni tisiwe hi movha wa le ntirhweni, se a va pfumeli. Ku ta ta movha wa le ntirhweni wu ta wu ta ni teka. Se ni ku a ku na problem, swi vula ku hina hi ta ku vona sweswi 3 o'clock, hina ha famba hi tlhelela ka Malamulele. Swi vula ku ho ta sala u langa. Se a ku ene ne le ntirhweni va ni nyiki masiku ku sukusela namuntlha. Se ni ta za ni ya vuyela hi Muvhulu, Mvhulu u vula wa vhiki leri taka. Hi swi humelela hi Monday phela. A ku va ni nyiki masiku se ni ta vhele ku ya kaya. Hi Tuesday a no n'wi hlanganisa ka Malamulele a ta a ya kaya ku a ya ku wiseni a tiyimisela. U kahle u hanyile. Amen. Xikwembu xa endla yini? Xikwembu xa hlayisa. Xikwembu xi endla yini? Xa hlayisa. Mi nga jahi. Rhangisani moya wa Xikwembu. Hi ku n'we hambi mo jaha mi ta fika mi endla nchumu, mi ta fika mi endla yini. Hambi mo twa ku nuna wa n'wi phulani phulani, rhangisani xikhongelo. Va ku khandziyani mi ta mundzuku, mi ta khandziya mara relaxani. Va nga mi voni ku mi rila la switandini hikuva swi va ri va khomekile papa Joni un'wana na un'wana se na valala va mi hleka. E-e, rhangisani xikhongelo mi ku Xikwembu na ku tshemba wena. U te hinkwavo lava nga ku amukela u nga ka u nga va khomisi hi tingana. Ko vona Xikwembu xi mi tirhela. Xikwembu xa hlayisa. A xi mi hlayisi na n'wina. God bless you. A hi sukeni hi yimeni.